Тӗп юсав программинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑракан хушма укҫа-тенке хӑш муниципалитетсене аталантарма ярӗҫ? Ҫак ыйтусене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн мӗнле майпа тӳлемеллине хваттер хуҫисем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Укҫа-тенке уйрӑм ҫуртӑн ятарлӑ счечӗ ҫине куҫаракансем капиталлӑ юсавшӑн яваплӑ ҫынна суйлаҫҫӗ. Вӑл вара уйӑхсерен ҫурт-йӗр инспекцине ҫитсе туса ирттернӗ ӗҫсемпе паллаштарать. Саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем шӑпах счета тытса пыракансем мӗнле йӗркепе тата хӑш вӑхӑтра тивӗҫлӗ хыпара инспекцие ҫитерессипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки тӗплӗнрех патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн сайтӗнче пӗлме пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ахальтен сӗнмеҫҫӗ, халӑхран пуҫтарнӑ кӗмӗле тӳрӗ те уҫҫӑн усӑ курнине кӑтартса парӗ вӑл. Юстици министрӗ Надежда Тимофеева пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра ҫурт-йӗрпе усӑ курас йӗркене пӑснӑшӑн тӳлеттерекен штраф виҫи ытти регионсенчен самай пӗчӗкрех. Халӗ 1000 е 1500 тенкӗрен 4-5000 тенке ҫитересшӗн. Михаил Игнатьев та юнашар республикӑсенче тӳлев виҫи самай пысӑк пулнине асӑнчӗ. Ҫӗнӗлӗх кӗртни саккуна пӑсас текенсене киревсӗр ӗҫ тӑвасран асӑрхаттарӗ. Ялсене аталантармалли нухрат пирки Сергей Артамонов каласа пачӗ. Халӑха кирлӗ инфратытӑм тума шывпа, ҫутҫанталӑк газӗпе, ҫутӑпа, ҫул-йӗрпе тивӗҫтерме 11 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 120 ытла ҫемье кил-ҫурт ҫавӑрма пултарӗ. Ялта вырнаҫнӑ ӳнер шкулӗсене, библиотекӑсене аталантарма тата культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансене хавхалантарма федераци бюджетӗнчен 4 миллион ытла тенкӗ тата республика хыснинчен 1 миллион ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.